Azul fell-awen. Aql-aɣ di ccehr n Remḍan, ilmeẓyen n taddart, anida xeddmen ula tameddit n wass, imi ara yadden ccix ad ffɣen, ad d-uɣalen ar lxedma. I tagi mi qqaren le changement, le changement ar wayen ilhan, ulac wi ara d-yinin mačči akka. Ayen ilhan yettbin-d ilha, ayen n diri ilaq ad yettwakkes diɣen, ilaq ad d-ibin ad yettwakkes. Atan twalam timeqbert-nneɣ amek i tuɣal, imi d wagi i d axxam aneṣli-nneɣ akken nella ɣer yiwwas. Ar dagi akk ara d-nɛeddi. Nga-s ttawil, d ayen icebḥen, ṣṣur, abrid, d ayen igerrzen. Nettmenni aṭas, aṭas n tyufa ara yecbun am tigi, am tigad-agi, ara icebḥen, ara inewwren taẓrut-nneɣ. Ad necbu tuddar nniḍen akken xedment, ilaq ad nexdem ɣer wayen ilhan. Asefsed ur yecbiḥ ara, ur ilaq ara. Lemḍerra imezdaɣ ur ilaq ara. Aql-aɣ akk deg yiwet n taddart, fiḥel ma nexdem zzkara, fiḥel ma nnuḥes, win i ɣ-yifen yif-aɣ, yif-aɣ ass-a azekka, bɣu neɣ qqimet, win i ɣ-yifen yif-aɣ. Ad d-ɛiwdeɣ, nneḥḥas diri-t, win i ɣ-yifen yif-aɣ, win ad yexdmen ccer, ixdem-it kan i uxxam-is, ur t-ixeddem ara i lǧiran-is. Mkul amdan s lhemm-is, yiwen d wayeḍ ur yemcabi. Kul wakken yefres sser-is, yeǧǧa-d deg wul d imeɣbi. Wi ṣebren yerna lḥif-is, ur neṣbir ad tisselbi. Wi ṣebren yerna lḥif-is, ur neṣbir ad tisselbi. Ur neṣbir ad tisselbi. Atan ula d wigi ɛnan-ten-id, ksan-ten s lmal, srusuyen zzbel dagi. Init-iyi-d anwa ara tt-iqeblen, icekkaren n zzbel ttafin-id dagi. Taddart ur nuhwan, ixxamen n leɛwama uɣalen ttḍeggiren zzbel ɣer daxel-nsen, sserɣayen lplastik daxel-nsen, skuffren-aɣ, bɣan ad aɣ-nɣen d imudduren. Ad d-greɣ tiɣri i yimḍebbren n taddart, uqbel ad truḥ tayuft s lebɛid, ad nadi icekkaren deg iberdan, uqbel ad nessiweḍ taluft s lebɛid, nekk yiwen am nekki, ur qebbleɣ ara ad sserɣayen plastik rrif n uxxam-iw. Win yebɣan ad t-yesserɣ, yawi-t s axxam-is ar warraw-is, yesserɣ-it deg ufrag-is. Deg ufrag-is ad yili yezdeɣ dinna. Mačči ad yezdeɣ yiwen deg yires, ad yesɛu axxam aqdim dagi, ad d-ittruḥ ad yesserɣay dagi lplastik. Wigi d iɛdawen n taddart, d iɛdawen imezdaɣ n taddart. Ur ttsemmiḥeɣ ara ṛṛay-agi. Lxayat ttḍeggirent iwemmusen ar dagi, ṭṭfeɣ-tent. Ar dagi ixxamen n At Ɛacur, d yiwet ar daxel-nsen ad tafem ččur d iwemmusen n zzbel. Ṭṭfeɣ-tent, ad ttḍeggirent ar daxel. Rrif lǧameɛ, tẓallit. Ha-t-an llan sserɣayen dagi. Sserɣayen dagi, ha-t-an wacu sserɣayen. Iqerɛunen n plastik. Ha-t-an wanda sserɣayen. Wigi merra tettwalim akka, c'est les témoins, ad ilin di Facebook. Lɛamma kamel ad d-twali taẓrut icebḥen, inewwren, ass-a tuɣal akkagi. Zzbel deg uzaɣar, nruḥ nɛuss fell-as, nekkes-it, nerra-t-id ɣer taddart, ɣer imezdaɣ n taddart. Nexdem-it deg isukiyen, nekkes-it. Nexdem-it deg uxnaq, nekkes-it. Nexdem-it i tayufella, nekkes-it. Tura atan nexdem-it-id dwar lǧameɛ deg ixxamen iqdimen ad sserɣayen lkawču dagi. Ur ttsemmiḥeɣ ara taluft-agi. Le comité de village, ma yehda-ken Rebbi, ad d-nbhem deg parleur i xayat-nwen, i xayat n At Teẓrut, ur sserɣayent ara plastik zdat yixxamen. Tin yebɣan ad tesserɣ, ad tesserɣ deg uxxam-is, ar warraw-is, daxel n wanda tezdeɣ. Mačči ad yezdeɣ yiwen deg yires, neɣ deg uxnaq, ay d-ittḍeggir zzbel-is ar lǧameɛ, ad t-ittḍeggir dagi. C'est un poison. Ur ttqebbleɣ ara tagi. Tella ddewya. Ma ur tezmirem ara kunwi, nekk ad qeddmeɣ tayuft. Attan di Facebook. Tanemmirt-nwen, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Mxallafen medden tikli, amessay-as leǧnas. Kul yiwen akken yettwali, kul wa iḥemmel lɛeqliya-s. Mxallafen medden tikli, amessay-as leǧnas. Kul yiwen akken yettwali, kul wa iḥemmel lɛeqliya-s. Tuliḍ kečč ay d lɛali, ad ak-d-skanen tuɣmas. Tuliḍ kečč ay d lɛali, ad ak-d-skanen.